ban nou vélo. Lib. Gwadloupéyen. Senplisité. Nonm modèl. On modès boug. Lanmou a tanbou. Dèkstérité, enpwovizatè, solis, mizikalité, vitès a ègzékisyon. Jéni a tanbou. Lari a'w sé té ta'w. Vayan jouwa. Témérè. Sòlda a gwoka. Nèg débouya. Yo pa té fòséman ka konprann vou, mé ou ouvè onlo pòt é trasé éritaj a'w an mès é labitid jénès Gwadloup. Marcel Lollia, dit Vélo. Vélo sé boug ki té lòm pou mwen, paskè kòm an té jenn ti boug, sé té boug ki té on jan le plus simple possible, kwa, pa sav. Enben, sa moun pa jan soulinyé, sé boug ki té ni anlo imilité. Paskè li, kon an ké di'w, ou sav, an lari-la, ni moun ka konparé, yo ka di'w konsa, wè, an sé moun lari-la, mé boug-la menm, sé té vi a boug-la. É kijan té pé èspliké'w sa ankò? Sé té vi a'y, é gwo tanbou a'y, gwo tanbou a'y, sé viv li, tanbou a'y, sé ti alkòl a'y, baw a'y. Misyé pran nésans an 1931 é i mò an 1984, je crois, wè. Le 5 juin 1984, i fèmé zyé a'y. Enben, mwen la té ka débité tanbou dans les années. Vélo té ka abité a Grankan. A Grankan té ni on sòt dè biten a la DDE. Sé anwo a on boulanjri ki a Grankan. Alò, yo té fè sa fè on sòt dè ti skwat. É lokal an nou menm, paskè o débi lè an koumansé, sé té èvè Bambi-yo an té yé. Vélo, prèmyé kaz ou té ka vwè anlè biten-la, sa té kon adan dé sal a lékòl a plizyè étap. Alò, ki vé di kè mwen, é menm pandan tout malad a'y, nou pasé tout malad a'y èvè'y, tout sé boug-la, lé Marceau, é Harold, Granman, Paul, sé dé moun ki té toujou pwòch a Vélo, é on moun ki té ka vin trè souvan pa la osi, pou té gadé ka Vélo bouzwen, ka Vélo bouzwen fè tout biten, pandan tout malad a'y osi, sé Michel Allé. É kè lè an tann vin di, moun ka di kè moun pa okipé dè Vélo. Mwen, an pa jan, si ou vlé, mélé mwen adan sa, paskè moun-lan ni dé biten kè yo ka di. Vélo jwé tanbou toupatou. Vélo té ni foto adan on gran ayéwopò la, pa sé Sent-Lisi, dapré mwen, yonn adan yo. Nou, moun di sé lè Vélo fèmé zyé a'y kè moun vin rann yo kont dè. Sa pa vré, yo toujou rèkonnèt Vélo. É Vélo sé té on boug, i pa jen frékanté, ki vé di moun ki ni laj a'y, sé boug ki, i té trè enmé jénès a'y, jénérasyon, pèfèksyoné, travay, fè, kontinyé sa, la i yé, i dakò èvè nou. Paskè sé sa i té enmé, sé fonksyoné èvè lajénès, sé té pèp a'y, kwa. Ében, bonjou lé frè. Tou sa an pé di zòt, mwen viv dé moman avè Vélo, dé moman fantastik kanmenm. É mwen, sa an pé di'w pou Vélo, c'est lui qui a ouvert la porte. C'est quand Vélo est parti, la porte s'est ouverte. Et maintenant, le ka est présent, non seulement en Guadeloupe, mais en France, au Canada, dans le monde. Le ka a été même reconnu au patrimoine universel. Non, mais c'est Vélo. Bon, il y a bien d'autres, il y a pas que Vélo, effectivement. Il y avait d'autres tambouriers, mais Vélo était, il était Vélo, il était, on dit Vélo, mais Marcel Loléa, je vous dis quelque chose, c'était un homme formidable, simple, un grand homme tout court, et qui avait un grand cœur pour sa musique, pour les gens avec qui il jouait. An ka jwé avè an boug-la, i ka pensé janm ba mwen, i ka ban mwen an ti pens la, i ka ni pim, pim. Non, je peux pas, je sais pas quoi dire. Tout ce que je peux dire, c'est qu'il m'a ouvert la voie. Et vous voyez, c'est jusqu'à Vélo, je jouais avec Vélo tout le temps au Boula. Et c'est lè Vélo pati, c'est la première fois que j'ai commencé à marquer, c'était quand il était sur la place de la Victoire, dans le kiosque, son corps était là. Vélo, Vélo, vayan jou-a. Vélo, Vélo, vayan makè. Té ka fè son vibré, té ka fè son soté lanmè, janbé dlo touché syèl. Anhan, sé on moun kè an konnèt. Piskè an té konnèt li dépi tou piti, i aprann mwen fè dé ou twa, on ti kòk dé ti poulèt. É lè i pati, an té ni 22 lanné, é an té la, lè ou vwè yo té ka sélébré'y, monté an filao. Alò, wi, Vélo, mé pa ni asé tan pou palé dè boug-lasa. Yenki konprann moun boug-la chayé dèyè do a'y, ki lè i té vivan, ki lè ou vwè, lè i monté an filao. É lè i monté an filao, nou konprann kè sé té on moun kè nou té téré. Mé non, sé on grenn. É grenn-la fè pitit é pitit é pitit é pitit é pitit, ki fè donk, jòdi jou, omwen 400 000 Vélo ka viv, ki an kè, ki an ren, ki an dwèt, ki an pyé, a Gwadloupéyen, mé pa sèlman, paskè dòt moun dan linivè ka pratiké di vélo, san menm yo té sav. Pam, tam, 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 toukoutoukoutoukou, pam, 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 pam. Sa sé di Vélo. Pa janmen oubliyé. É sé yenki konsa i ké rété pou létènité. A Vélo! Di Vélo, di Vélo konsa. A Vélo! A Vélo, pa chanslé maya. Chouwa, chouwa, é Vélo. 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 É Vélo, é Vélo, é Vélo, é Vélo. Viv Vélo, viv Vélo konsa. Viv Vélo konsa, nou ka travay métié. Viv Vélo, viv Vélo konsa. Viv Vélo konsa, nou ka moulé. Viv Vélo, viv Vélo konsa. Viv Vélo, tanbou-la ka palé métié. Viv Vélo, viv Vélo konsa. Viv Vélo konsa, mèsi, mèsi. Viv Vélo, viv Vélo konsa. Viv Vélo, tanbou-la, yo lari-la, manman. Viv Vélo, viv Vélo konsa. Viv Vélo, viv Vélo, viv Vélo konsa. Vélo. A Vélo.